kas või see, et ma LinkedIni pannud, et ma hispaania keelt räägin, no mul tuleb lihtsalt nii palju pakkumisi juba hispaania keeles, aga sul ei tuleks neid, kui mul ei tuleks neid, kui ma ei oleks seda märkinud, kui ma ei oleks teadlikult teinud seda otsust, et ma tahan seda õppida. Sellised lihtsad näited. Okei, aga sa rääkisid, et noortel on raske märgata enda tugevusi. Kuidas üks noor täna peaks olema valmis, et nagu selleks, et märgata, või kuidas ta saab märgata enda tugevusi, et olla tööeluks valmis? Kas seal on mingid nagu nipid või trikid või? Mina soovitan alati teha läbi sellise protsessi, et tee endale kas või telefoni notsidesse üks koht, kuhu sa paned kirja oma tugevusi. Kuidas neid siis sinna kirja panna, küsimus on ju. Esiteks mõtle ise, milles sa oled komplimente saanud, milles sa tunned ennast ise enesekindlalt, mida sa naudid teha, ma ei tea, mis on sul hästi välja tulnud, mille eest sa oled saanud kas või hea hinde või kiituse või päriselt, mida tehes sa tunned, et sa unustad ära, et aeg eksisteerib, mida ma nii väga naudin. Ja see võibki olla videomängude mängimine, see võibki olla jalka mängimine, ükskõik mis. Ja järgmise sammuna küsi enda lähedaste inimeste käest, kuule, ma siin proovin mõelda, mis on mu tugevused, et mõelda, mis tööd ma teha tahaksin. Kas sa võiksid korra peegeldada, mis sa oled märganud minu puhul, et mul tuleb hästi välja, või mis sa oled minu puhul märganud, mida sa imetled võib-olla minu puhul, või küsida ka, miks mitte oma vanemate käest, et kuulge, kas on midagi, mis ta arvate, et ma võiksin oma CV-sse tugevust alla kirja panna? Sest teised inimesed näevad meid nii teistmoodi kui meie ise ja me vahest unustame ära, et meil on võimalik oma lähedastelt saada nii palju sisendit selle kohta, mida me teeme hästi. Okei, nüüd, et tööeluks valmis olla, meil on olemas mõte, et mida ma tahan õppima minna või vähemalt idee sellest, ma olen saanud esimesi töökogemusi või vähemalt proovinud saada praktikat, rakendada midagi, ma olen ära kaardistanud, kus on minu tugevused. Nüüd järgmine samm, et nagu tööle minna ja tööeluks valmis olla on kindlasti see, et sa pead ennast kuidagi müüma ka. Ja tavaliselt tööturg täna veel toimib niimoodi, et sa müüd ennast siis mingisuguse näiteks kandideerimisdokumendiga nagu CV või motivatsioonikiri või näiteks oma sotsiaalmeedia profiil nagu LinkedInis. Nüüd, kui paljud noored nagu päriselt oskavad CV-d koostada? Mis sinu kogemus on? Ma arvan, et selline põhidisainioskus teha see nagu apetiitseks vaadata on olemas, kui mul on olemas see sisend on ju, mis mu tugevused on, aga see on, praegu käisime selle juba läbi. See basic, mida ma sinna kirja peaks panema, seda tegelikult juba koolides käsitletakse täitsa okeilt ühiskonnaõpetuse tunnis tavaliselt või vahest ka klassijuhataja tunnis, mis on väga-väga tore. Nüüd, mina näiteks enda kogemusel, ma saan seal märtsis-aprillis nädalas 10 praktikakoha palvet. Kuulge, tahaks tulla praktikale on ju. No ma isegi ei jõua need meile avada tavaliselt, sest et lihtsalt neid tuleb nii palju. Aga oli juhus, kus üks neiu helistas mulle. Hei, kuule, ma saatsin sulle praktikakoha pakkumise, kas sa nägid? Ma ütlesin, et ei, ma ei ole näinud ausalt, aga mis su nimi on? Siis samal ajal ma võtsin selle meili lahti, ma neid teisi üldse ei vaadanudki. Aga see, et ta võttis kätte ja helistas mulle, mida noored tavaliselt kusjuures ei julge tänapäeval enam üldse teha, sest me suhtleme pöialdega on ju. See andis talle nii palju plusspunkte, et ta võttis kokku, helistas mulle, ta päriselt sai mu tähelepanu ja ma päriselt süvenesin sellesse. Ja isegi kui mõni teine oleks võib-olla palju parem kandidaat olnud sellele kohale, siis ma läksin lihtsalt temaga, sest mul oli nii mugav. Ta lihtsalt võttis muga ise ühendust. Et selline proaktiivne ja julge suhtlemisviis enda müümisel minu arvates on kõige suurem väärtus üldse. No see on hea kuulda, et haridussüsteemis sellise asjaga tegeletakse, aga mina olen kuulnud sellist asja ka, et noored tõesti ei julge enam ise kandideerida ja olen ka kuulnud selliseid asju, et esimene praktikakogemus saadakse nagu ema või isa käe kõrval ja minnakse kuskil näiteks autoremondi töökotta praktika kohta küsima. Miks sa arvad, et kus see tuleb, et noored ei julge või nagu et me saaksime nagu neile kuidagi abiks olla, et seda hirmu maandada? No eks see tuleb ikka sealt, et koolis me saame vastu näppe, kui me aru ei saa või koolis me saame vastu näppe, kui me küsime, et miks see nii on või koolis me saame vastu näppe, kui me kohe esimese korraga tunnis aru ei saa või peame tööd uuesti tegema, sest et lihtsalt meil läheb kauem aega või meil ei jõudnud see päris hästi kohale. Ehk siis selline, meile on juurutatud kahjuks selline
noh, madala lillekese positsioon on ju, et meil ei ole õpetatud seda, et kui sa küsid, siis isegi kui sa ei saa, siis sa oled juba võitnud. Isegi kui sa vastust ei saa, isegi kui sa jaatavat vastust ei saa, siis pole hullu midagi, vähem sa tegid suu lahti ja proovisid.